অত্যাধিক ধন ঐশ্বৰ্যৰ লালসাই কাল হ'ল অশ্বিনী কুমাৰ দলেৰ। Hello, Mising réngam, nolu kala dung All Local Vlog sém, nolu thumbnail dém kala silo kindungaipé, ngoluk Ashwini Kumar Doley ké bikhoye ngoluk Okhom juri social media lo aipé viral la dung. Démíng kabék sula silo ajjoko apir pirniko, ngok subscriber émba ngok viewers ém ajjoko nolum líkbipé émna ngo video hém bikhekke bonai dung silo. Agol lopé ajjoko kalík polai. CM ভিজিলেন্সৰ তদন্তত পোহৰলৈ আহিব বিগত চাকৰিকালত কি কি দুৰ্নীতি কৰি পৰ্বতসম সম্পত্তিৰ গৰাকী হৈছিল অশ্বিনী কুমাৰ দলে। একেলগে তিনিটা স্থানত অভিযান চলোৱাৰ সমান্তৰালভাৱে CM ভিজিলেন্সে সংগ্ৰহ কৰিছে দলেৰ নামে বেনামে থকা স্থাৱৰ অস্থাৱৰ সম্পত্তিৰ তালিকা। So, Mising réngam katoipé, noluk kinkam mote ba ngok kinkam mote ajjoko agom sé oinu dibou pare, kintu aké ngok asin méngkampé méné kamang ba noluk méngkampé méné kamang, so arodém luye hok hémopé, no ngoluk Mising bottapé mésula, poisangé koros koué kamamílo, no ngoluk opanné taniyé dekko dung bulum biyémíl kapidon émna sin méngkandak. Ok, no ngoluk bottapé mésuné, mirém mésuné tani kídídé, so, poisang léngko kamala, gai gai ukumém mola dung ba, dami damin gariyém dugla dung, 50 lakh, 60 lakh né gariyém dugla dung, so, kapila dugdun ba, okolok poisa dém panggela dugdun, so, appíngé édém kindak ba, dolung giyatiyé ba, kumrupé duné ba, sorkar rok taniyé, appíng linga lingé migela kangabla dung. So, édémíng no ngoluk Misingé ajjong méngkin sugela, agerém gerpé lagidag émna nolum silo video sém mobidung. Hoitu bulu government sakori ko kala ba sorkari poisa pala, bulu gari ko dugla dung ba ukum ko mola dung. So, sorkari poisa dém yang abayang ko je ukum ko modung ba among ko redung ba gari ko dugdung. So, okolok pala dugdun émna dekko ngoluk néné ponné dung. So, édémípé níglíng nígané dung. Ok ngo video ngako katagai je bík bikhoye ngoluk Mising lok jonopriyo obhineta ba actor hisapé comment ko bipé lagidak je bík légapé no ngolu support pé lagidak émna. So, appíngé ngolu dolung homaj légapé ba aké Mising légapé bím support labé kamang. Bík ukum dém supak taniyé gíla appíngé talasi obhijan solitíla dung. So, kapila idun. So, bí poisa dok value dém bí lulen bisula amílo, émpéi bím malíkyaku, sorkari lokké je rule ko dung ba ain ko dung, so, appí dém, sorkar dorma dé éddíko panggela bí oko oko bostungém ba oko oko ukumém kapi kapin gariyém bí dugla dungaji, so, édém isap dém bí lulen bipaye, so, odopak bím malíkyaku, ngok kinkam démpé sémmopé jate ba bí sorkari poisa dém panggela oinu business ko itungamílo ba business poisang kokki bí ukum dém motungamílo, bím émpéi malíkyaku, bí amo bariyém seize maye. So, édémípé ngoluk Jonai so sin ményíng konyíng tattagai, sorkari dorma langgela bí gai gai ukum modung ba Jonai to, Jonai so gai gai ukumém modung ba gai gai building ém modung ba gariyém dugdung, so édémípé seize nammém ngolu tatbomna dungai. So odok kídík taniyé ngolukké sin kanédé kakesa danna dung je poisangém odok kídík bikesala, Isor bí bila dung je dui nomboriyém iduson ba okologai business ém ila bulu poisa dém paduson. Kintu buluk poisa pal dudak dong ngoluk kémpin opanné taniyé pattém bimang ba lubisumang je nok ukum dém okolok pal poisa modun ba kapin okolok pala gari ko dugdun émyémílo bulu ngolum yirkaye. Kintu sémpin omoisang ayémílo bulu réngam lok help ém lagidak, mane réngamé ohaipé lagidak émna bulu kumdakku. Odok légangé, apéné longé kídí so no ngoluk éddíko sakori inné duji ba poisang kan businessman éddíko duji nolupak kangkut sugela agerém gerrang je aké business or uporot ngo oko réladan ba oko dugladan, aké okallok dupé lagidak émna lupa bidung, lupa luyémílo sémpésin je ngoluk ongo bepariyé ba banga singa duggela building ukum ko moyémílo ba Scorpio dugyémílo, dolung taniyé ba ajon arumé asorit panam pésin idak je bí banga singa duggela kapé ukum ko molaton ba kapé Scorpio duglaton émnam ko lendakku. No ngoluk dolung solainé leader ba MLA, jikunu bottané taniyém sin ngo lupa lík bidung jate aké hokallok solisulang jate, ok, ngolum sémpin video ngém kabék sumoyok, aké Mising taniyém édém pito émyémílo ngolu sin ajjoko aníng ko katé míndak, so édém pila appíngém lupa lík bidung. Hok, jodi ngok agom sé aropé émna médang mílo nolu like, comment, share igela subscribe lík bil bilang, sémpin video ngém nolu kolopé lík bitíl duye, ok aru agolok kalík polai. ইফালে ACS বিষয়াগৰাকীৰ ঘৰত চলা এই অভিযানক লৈ প্ৰতিক্ৰিয়া বিৰোধী দলপতি দেৱব্ৰত শইকীয়াৰ। যিজন মুখ্য কাৰ্যবাহী, তেখেতৰ বাসগৃহত ৰেইড হ'ল বুলি শুনিছোঁ। বিধায়কসকলে কেনেকুৱা গুণ্ডাগাৰ্দি কৰে বুলি মুখ্যমন্ত্ৰী মহোদয়ে কৈ আছে আজি দুদিন আগত। তেতিয়াহ'লে শিৱসাগৰ জিলাত শাসক পক্ষৰ দুজন বিধায়ক আছিল। মোৰ কথাটো নুশুনিব, মই জানো। আৰু শিৱসাগৰৰ কিজানি অখিল গগৈ যদি মানে জোৰদাৰ কৰি পেলাই তেওঁৰ কথা শুনাব পাৰে। আমাৰ ইয়াতে আটাইতকৈ বেছিকৈ গৰুৰ ব্যৱসায় চলে, চোৰাং ব্যৱসায়। এই ডিমৌত যিখন বজাৰ, সেই বজাৰখন লেচিৰ পৰা আঁতৰাই পেলাই আঞ্চলিক পঞ্চায়তক দিছিল। কিজানি আমাৰ চিইঅজনে চিণ্ডিকেট বন্ধ কৰাৰ প্ৰচেষ্টা লোৱাৰ কাৰণে এনেকুৱা তেওঁৰ ওপৰত ব্যৱস্থা ল'লে নেকি, মোৰ এটা সন্দেহ পৰিছে। কাৰণ ইয়াতকৈ বেছি দুৰ্নীতি তথ্য আমি দিব পাৰোঁ বাতৰি কাকতৰ যোগেদি। সেইবিলাক জিলাত কিন্তু এনেকুৱা ধৰণৰ কোনো ধৰণৰ কিবা কিবি হোৱা দেখা নাই। সেই গতিকে এইটো ৰাজনৈতিকভাৱে কৰা হৈছে নেকি মোৰ সন্দেহ হয়। So Mising réngam, sémpésin idak je no ngolukké government sakori iné lokké ekta rule ko dudak je éddíko poisangém sorkaré bidan ba édé poisa rokki éddíko komai ladan ba okkom iladan, so appídém bulukké isabé dung. Lupé luyémílo engineer mang ba doctor mang, so engineer doctor émyémílo bulukké isabém sabla mang, bulukké dormang édík padakson ba bulukké commission édík dudakson, bulum isab sabkolo gígemang, kintu sorkari ager gerné kílí sé aíké okallok dusup lagidak, jate no ngoluk kémpin dolung taniyé sorkari jikunu bank lok gíyémílo ba office lok gíyémílo bulu aipé lotkaidak, ngok amik sokki ba ngok yeru sokki ngo kabék sula tatbék sula létak, so édém pila silok video so appídém nolum luté minbidung. Hokké jate sorkari ager gerné kílí sém ajjouko nolu kanggap tatgap gela nolu agerém gerbom mopé lagidak émna, kinné kílídé kinman kílídém luyir bomnang émna channel juge silo lupa líkdung. Hokké nolu hoitu médupé channel ko dunggela lutar lutar agomém ludak ba jeok video ngém panam démé líkdak émna nolu médupé, kintu asin sé gatsungko ngo méngkur gela ba kingela pak ludung. So Mising réngam, ngo kinkam démpé sémmopé je Osini Kumar Doley bí ngolu Gogamukh bokké émna talla dungai, Mising actor émna émo kinna dungai je bí ngoluk sorkari sakori gerné ba bí MLA né ba bí sé. So sékai sékai kindung apé, kintu ngolu kinmangai, ngolu actor ba Mising actor ba ngoluk émpé ainé ager ko gerdak émna pak kinna dungai, kintu bík Guwahati ba building ko duné ba Sibsagar lé ukum ko duné ba okolai amor nam duné appídém kinmangai. Ok hupak social media juge ngolu kinabla dung. Ok bojeko luge mabong, sokkorok video sém mépodubong Mising réngam, rui.